Huijak koktwmani bisingtwi phasal diboro Dharmanagar rail station o Mohammad Suhak mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Dharmanagar GRP thanani police. Aboni yagulo bini yago manjakha 40,000 yaba tablet. Hatio aboni hati dol 30 lekhai wngnai hwnwi sakha police. Paithago police ni yakni kharwi thangnani naiwi teisa manjakha a drugs baniya khlainai. Dharmanagar rail station police ni yakni kharwi thangmani khoroksa drugs baniya khlainai. Phiyaba bisi hakchalo kharwi thangmanliya a drugs baniya khlainai. Haino hai teisa romjakha drugs baniya khlainai. A patimungno twiwi kisani bagwi nangkha phla kaphla. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Silchorni simi Agartala thangwi tongmani a rel malkhung. Abo joraono huijak koktwmani bisingtwi khoroksa drugs baniya khlainai Mohammad Suhakno arrest khlaikha. Aboni yagulo bini yago naitugwi mankha 40,000 yaba tablet. Hatio aboni hati dor 30 lekhai wngnai hwnwi sakha police. Bini tongthai Sunamura Aralia amchaio. Aboni yagulono a drugs baniya khlainai patimung thaini kharwi thangnani chai tongmani. Phiyaba rail station-o kwbangma lukurok tongmani bagwi bisi hakchalo kharwi thangmanliya a drugs baniya khlainai. Aboni yagulo haino hai bono arrest khlaikha Dharmanagar GRP thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.